Pinanggaling mo bata eh. Na-hit and run. คือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองคนตีนั้นมึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again วันคืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำ Kamusta mga idol? Sa episode na ito, ay umpisahan natin ang araw na ito sa pag-repair ng perimeter slide. Dahil hindi na umiilaw yung ibang LED nito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ako nga pala si Richard Mix TV. At sa channel na ito ay mix content ang ginagawa ko. Kaya't samahan niyo ako hanggang dulo sa video nito upang ipakita ko ang trabaho ko dito bilang isang maintenance electrician. Sa aking video ay hindi ko pinapakita ang trabaho ko para sabihing ako ay magaling. Bagkus gusto ko lang ipakita sa aking channel ang konti kong nalalaman at makapagbigay na rin ng idea sa iba na hilig yung ganitong trabaho. Kaya tara, umpisahan na natin ang trabaho sa araw na ito. Sa bidyong ito ay susubukan kong pailawin itong ilaw na ito. Ito yung ilaw sa perimeter dito sa bahay ni Amo. Dahil itinawag sa akin ito ng sentral. Dahil may ilang perimeter light ang hindi na gumagana. Kaya naman ito at susubukan kong ayusin. Wala na pala akong spare ng LED drive nito. Kaya naman sinubukan ko yung ibang LED drive na available dito sa aking munting workshop. Dahil pareho naman siya ng output o yung voltage ng secondary. Kaya lang talagang LED na yung may problema dito. Kaya ito ang naisip kong solusyon para magamit ito. Bale, nagpabili ako ng LED na ibubutas ko gamit ang hot saw at battery drill ko. Yung nabiling LED na ikakabit dito ay direct na sa 220 volts at hindi na kailangan ng LED drive or transformer para mag-energize ito. Dito ay pakikita ko sa inyo yung pagtetesting sa isang LED drive para nakita nyo na talagang LED light na yung nasira. กูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again คือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลง At nakikita nyo na hindi na nag-energize yung LED. Ibig sabihin, ay sira na talaga ito. Kaya sisimulan ko na yung pagbubutas para sa panibagong ilaw na ikakabit ko dito. คือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again โอเคก็บอกไปแล้วอย่าให้กูนั้นไม่ต้องพูด again เขียนบางอย่างจากความรู้สึกบอกผ่านคำร้องผ่านไปกับเพลงกูจะไม่กลับไป broke again เดินต่อไปมีฝันกับเพลงแค่เด็กคนหนึ่งจากชลบุรีแบกบ่าฝ่าดงมาด้วยตัวเองคือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again โอเคพิมพ์คำของในโทรศัพท์แล้วกูก็รับตังค์ใช้ชีวิตอย่าให้ประมาทกูยังต้องระวังแค่สักคนหนึ่งในชีวิตที่จะคอยรับฟังปล่อยให้เสียงเพลงแพ้ก็ช็อตดังไปเหมือนระฆังพิมพ์คำของในโทรศัพท์แล้วกูก็รับตังค์ใช้ชีวิตอย่าให้ประมาทกูยังต้องระวัง At ngayon naman ay susunod ko ng butasan yung pangalawang ilaw. ปล่อยให้เสียงเพลงแพ้ก็ช็อตดังไปเหมือนระฆังคือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่ง
เราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันมาเป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันมาเป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเอง Ngayon naman ay ilalagay ko na yung mga bagong LED at sa palagay ko naman ay sakto lang yung hole saw na ginamit ko. Ngayon naman ay magduduksong na ako ng mga wire nito at yung dating wire na rin ang gagamitin ko dito at pareho din ang proseso ang gagawin ko sa pangalawang ilaw dahil pareho lang din naman. คืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again โอเคก็บอกไปแล้วอย่าให้กูนั้นมันต้องพูด again เขียนบางอย่างจากความรู้สึกบอกผ่านคำร้องผ่านไปกับเพลงกูจะไม่กลับไป broke again เดินต่อไปมีฝันกับเพลงแค่เด็กคนหนึ่งจากชลบุรีแบกบ่าฝ่าดงมาด้วยตัวเองคือที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again โอเคพิมพ์คำของในโทรศัพท์แล้วกูก็รับตังค์ใช้ชีวิตอย่าให้ประมาทกูยังต้องระวังแค่สักคนหนึ่งในชีวิตที่จะคอยรับฟังปล่อยให้เสียงเพลงแพร่กระชอนดังไปเหมือนระฆังพิมพ์คำของในโทรศัพท์แล้วกูก็รับตังค์ใช้ชีวิตอย่าให้ประมาทกูยังต้องระวังแค่สักคนหนึ่งในชีวิตที่จะคอยรับฟังปล่อยให้เสียงเพลงแพร่กระชอนดังไปเหมือนระฆังคือที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปชิลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again คืนที่มึงออก At ngayon mga idol ay natapos ko nang gawin itong dalawang ilaw at pwede ko na itong ikabit sa perimeters at para bukas ay ibang trabaho naman ang gagawin ko. Ayoko kasi na matambakan ng trabaho at tamang-tama sa oras na ito ay medyo malamig na sa pagkakabit ko nito. Pagkatapos kong ikabit itong unang ilaw, ay tinesting ko na agad ito. At dito ay okay naman yung pagkakakabit ko dahil nag-energize naman. At dito nga habang nagtesting ako ng ilaw ay nakita ko na naglalaro yung mga bata na apo ng amo ko gamit ang bagong ATV nila. At napansin ko na mabilis sila magpatakbo. So ito na yung unang ilaw na ikinabit ko at maya-maya lang ay pumunta na tayo sa pangalawang ilaw na pagkakabitan ko.
Ngayon naman ay pupunta na tayo sa pangalawang pagkakabitan ko ng ilaw. At yung mga busina na narinig nyo ay mga batang sakay ng kanilang ATV. So guys, ito na lang yung panghuli natin gagawin. Ayan. Ito yung nalagyan ko ng marking. So dito ko lalagay yung huling ilaw na nirepair ko. คืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองควรตีให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again ว่าคืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่ก็ไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองควรตีให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again โอเคก็บอกไปแล้วอย่าให้กูนั้นไม่ต้องพูด again เขียนบางอย่างจากความรู้สึกบอกผ่านคำร้องผ่านไปกับเพลงกูจะไม่กลับไป broke again เดินต่อไปมีฝันกับเพลงแค่เด็กคนหนึ่งจากชลบุรีแบกบ่าฝ่าดงมาด้วยตัวเองคือที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผล So yan mga idol, at may ilaw na yung ating repair. Ito yung ating bagong kinabit na LED light para dito sa perimeters. So ayan. Ito yung kasamahan nung una nating repair na perimeters light. So napundi na yung kanyang dating LED at nagbutas lang ako ng panibago. At ito yung aking inilagay aftermarket. Dito ay akala ko tapos na ang trabaho ko. At akala ko lang pala yon. Dahil tinawagan ako ng sentral dahil sa nangyari sa dalawang perimeters light. Ang puntahan ko ay ito ang nadatnang ko. Dalawang perimeters light ang nabangga ng mga bata. Ibig sabihin, panibagong trabaho ito. At sa malamang ay aabutin ako ng dilim sa pag-aayos nito. ว่าคืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again คืนที่มึงออกไปเชลกูยังทำงานกูเองเส้นทางมันมีเพียงทางเดียวเหตุผลที่กูทำแต่เพลงแต่กันไม่เป็นที่หนึ่งเราไม่ใช่คนกันเองกวนตีนให้มึงไปที่อื่นอย่าให้กูต้องพูด again Binanggalan mo bata eh. Na hit and run. From a long way away, I take risks. Swing around that corner, I can't miss. I can't go back, I can't switch. I can't go back, I can't switch. Coming up, yeah, yeah. Coming up, yeah. Coming up, yeah. Coming up. Ay, I ain't apologizing. I made a goal and I hit it. Whole lot of people was saying I never would do it, then I went and did it. I ain't been seeing no ceilings. I make at least each minute. You can't relate to that feeling. I don't expect you to get it.
Take a look at what's around us. Believing in me, I'm the main one. How you think I'ma be humble when I walk around knowing this where I came from? I think I'm really the one. Telling myself, yeah, I know it. I may go give me a cape. Lately, I'm feeling heroic. I may go give me a Benz. Lately, I'm feeling the vibes. They used to tall my whips. Lately, I'm feeling alive. I'm on an Everest run. I'm going straight to the top. So far from where I begun. I think I'm never gonna stop. From a long way away, I'll take risks. Swing around that corner, I can't miss. I can't go back, I can't switch. I can't go back, I can't switch. Coming up, yeah, yeah. Coming up, yeah, yeah. Coming up, yeah, yeah. Coming up. Okay. You know why I'm in it. Here to win it, make a major play. Don't know what they told you. Feel like soldier in them bathing apes. Boy, done gassed yourself up. Don't know why you think you Franklin Saint. Better watch that ending clock to take takeaways. Yeah. Balance and recharge and get back to clicking. Yeah, I don't get involved if it's not my business. That's just how I'm living. Staying focused on the finish. Count up, then we mount up. Get right back in motion. Pop this pimpin'. Ayy. From a long way away, I'll take risks. Swing around that corner, I can't miss. I can't go back, I can't switch. I can't go back, I can't switch. So yan guys, katatapos lang natin dito. Update tayo muna mga idol. Yung binangga ng mga apo ng aking amo ay naayos ko na ulit. Yan, nakatayo na ulit yung mga perimeter light natin. Kala ko ay pahinga na ako rin ng alas 5 ng hapon. So inabot na ako ng 7:05. So yan lang muna guys yung ating naipakita sa video ito. At kung umabot ka sa video ito hanggang dulo, maraming salamat sa iyong suporta. At magkita-kita ulit tayo sa susunod kong video. So see you to my next vlog. Please click on Mix TV and peace out.